Midiya ókkolore 5000 tiañ di di bídiyo bano goi. Midiya ókkolore 5000 tiañ di di bídiyo bano goi. Ruáingar funot mazé lota kec kouwan asé, íin uddá sóbut gorí der onlainot mazé. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bangladecor fulic fiyadar, APBn fulicor, bibinno dóronor dibe mane ki hosúr diba. Hosúr de beggín añára Ruáingar bútore, Ruáinga tiañ di diyóre, midiya ókkolore dhoilla bodhoilla hóbor tulabar, midiya ókkolore dhoilla bodhoilla abas di diyóre, koumore tobá gorabar, bidec asé, 5000 tiañ dile ze honó midiyaye hóbor íba senelor mazé tulí dóna, tuáñr foót dóri, tuáñr átot dóri né, e abassán loiyóre, diyán fotó loiyóre, uggúa senel mazé, tuáñr senel mazé abassán tulí dóna hoiyóre, Ruáingar tháma Ruáinga kuríl marer. Lefe zane néki? Bangladecor lef zun asé, lefe zane né? Arkanor zobinor mazé hon farattú hone modot gorér, hon farattú hon decóttu hone modot gorér de, hone Bangladecor fulic fiyade ki Malaysia, Saudi Arab, American, Australia ki jurmi diyóre saári néki? No. Ruáingar théng ma Ruáinga kuríl marer de. Hé, buzí faijjó né? Zeén Arkan di giyói, ar doóintu uttor giyói, uttorttún doóine giyói, fugottú fosíme giyói, fosímottú fuge giyói. Tóu loizar goi de hone, Ruáingar hók Ruáingaye mithái feledde. Eçé baáir decóttu mithá noforibó báiyain. Dóro abas yián looniya, ítar fotó niya, 5000 tiañ tuáñre bóri dinni bikacor, uggúa bikacor lombor dooni, senelor mazé tulóna. Abas tuleró, tóu ki gorédde? Ki gorédde báiyain? Ruáingare bátor musa baníyo der, Ruáingar bátor musa haríyo lor. Ruáingar hók mithái feler, Ruáingar hók mithái felibólla Bangladecor cómbadik ókkolore 5000 tiañ dóri bikacor mazé tiañyó bóri der. Tini Ruáingar hók Ruáingaye mithái feledde. E Bangladecor córhare ki goríbo bazi ókkol añára? Bangladecor córharor hosúr keéngorí ditam? Keéngorí ditam? Añára Bangladecor hosúr keéngorí diyum? Diyum ná. Aññí Malaysiattú zaidde Bormar militariye Nasagai Lonthing MA zane né, fulice zane né. Añára Ruáingaye zaiyóre, ei, Saudi Arabottu manúic ibá aiccé, Malaysiattú manúic ita aiccé, itare ehón dóille 10 lak tiañ dibou, 100 lak tiañ dibou. Tóile Ruáingar théng ma Ruáinga kuríl marer goi de báiyain. Oinno decór musúlman loi Ruáingar musúlman agáce fatale bec kom. Indonesiaye hoówa, Indonesiattún hoó de noní, bídibi lamawa. Ruáinga hók nosiné, Ruáinga azazi nosiné, Ruáinga dec nosiné, ítara foror háñce háñce háñcca boni tákoiya. Tóile za, tor decót tuáñra zagói, hoó, buththé liyóre duñrai de, deikkó né Indonesiaye. Toi mor báiyain, íin Ruáingar théng mazé Ruáinga kuríl maredde. Bormar mazé, Arkanor mazé fainnágula faikké de ki Saudi Arab, Malaysiaye zane néki? Fainnágula ibá eçé Bangladecor córhar ókkolore aní dile, ibá Bormar Arkanor Ruáingar fainnágula gasór mazé fainnágula ibá dóijje de yían hoiyóre ítara loizaiyóre átot dile goi. Toi ítara notulíbo né báiyain? Ítara tulédde eri. Ruáingaye fúnedde eri. Ruáingaye WhatsAppor gurúfot mazé Miras borat gorédde, Miras. Mondu Busidong forók gorí gorí ham gorétto, ham ín ekkuar gorá dir midiyat mazé. Afsús, ó Ruáinga. Allah taala bibinno zone decór musúlman loi, añára Ruáingar musúlman loiyóre agáce fatale bec kom. Agáce fatale bec kom. Ze honó musúlmanor dec ekkán mazé larái zuddó óiye, hodin dece modot goríbolla dua di goré, fanir bútottu fare, ottú fare, dhákottu fare, fisóttu fare, musúlmanor decór mazé musúlmanoré modot goríbolla entazar goré, bólke faille janóddo di félaiyé de asé. Añára Ruáingar musúlmanor láka honó dec ekkán mati idde nosar, fíri idde nosar. Saár no honó, tará modot fafán, tará hók fafán, e sistem gorí Ruáingar nosoledde, sára ól kuna kuna musúlman ókkole zane. Íin Ruáinga, íin Ruáinga nofálla hoóde. Ruáingar abas honó dece nobuzé, honó dece nofúne. Buijjó né? Tóile mor báiyain, onorá buzí sógoi. Goró. Hó báiyain, Arkanor zobinor mazé uzani mas uiththé hoilé, uzar loile zaita din fóra giyói. Uzani mas haniyóre hóro fata dil aní háibolla. Zar théng mazé te kuríl maredde, ezzone zok kessú gorí nofaribá. Ekzonoré ezzon honódine kessú gorí nofaré. Social media mazé midiya ókkolore 5000 tiañ di di bídiyo banó dua, 5000 tiañ di diyóre, kilip loi loi, fotó loi loi bidiyo banodde, tuáñrar thaimot tuáñra kurul marodde Ruáingga. Ruáinggalla honikka no bafer, hono dece no bafer. Ruáinggalla ekkán hono dece no bafedde. Kiyólla no bafedde? Ruáinggar gal hóraf ónor harone. Buijjó né? Ekzonore ekzone ethék goille, tuñí añáre ethék goille, añí tuáñre ethék goijjum de, tuñí añáre ethék goille, añí tuáñre goijjum de, añí zodi tuáñre ethék goille, tuñí añáre goriba de. Ekzonore ethék gorar mazé zargói de zin. Bangladecor gún Bangladecot tái faribo, Arkanor maa boin ain, ya zeçé zeçé ki rifuzi boni giyé goi, Bormar sorhare Mog Bormainge mari, lati guggo mari, kempot gola dibo dode. Toi Arkan háli ói giyé de né? Kiyólla ói giyé de? Kiyólla ói giyé de? Ruáingga ekzone ekzon deí no fare de. Ite kiyólla endilla ham gorí farer? Ite kiyólla endilla abas tuli farer? E, ite hákiyotot no zane. Ite hákiyotot no buzé. Feñça feñça abas de duwa, Ruáinggar thaimot Ruáinggare kurul marer de iya iya. Salamu alaikum. Hoilé báiyain, gal lage kiyóttin? Buijjó né? Midiya ókkolore thiañ dogói. Midiya ókkolore thiañ di di ham gorógoi, Ruáinggare kuare fosai féler de ina. Borki dóri dóra no fore, hotá loiyóre dóri féler duwa. Kiyólla mor báiyain, onora buzíso, WhatsApp or gurufot asó de báiyain. Kessú manúic arosut mazé át gola di roiyé. Ó Ruáingga maa boinain. Kessú manúic arosut mazé át gola di roiyé, ar kessú manúic arasat mazé át gola di roiyé. Arasat ó asé cíyar, koumor ham gorír, Arkanor zobinor ham gorír, fottíkor hók asé hoiyóre. Arasat mazé ó gola di roiyé théng, arosut ó gola di roiyé át. Arosu mithái giyé óile arasa bonibo, arasa mithái giyé óile arosu boni faribó. Kintu musolman óite gele kolma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ek kolmar uore táa foribó. Dui nombor mazé théng dile hók íba honódino adai gorí loi no fare. Toi Bangladecót mazé ene midiya ókkolore 4000 tiañ dibo, 5000 tiañ dibo, añár uggúa bikecor lombor dóna bodda. Duiyán fotó loni, ekkán abas lona. Bidiyo banaiyóre social media mazé añár WhatsApp ot, añár hásot diyo. Tóile Bangladecór sambadik ókkole ki gorér? Agagura sáa di félaiyé. Ruáinggar nam fosi giyé né? Ruáinggar izzot fosi giyé né? Iín ettefakot nái. Ruáinggare Ruáingga ettefakot nái. Ruáinggare Ruáingga na ettefak. Agagura cíñçi di félaiyé né? Eé? Aziya Saudi Arobottu thiañ dedde, Bormattu thiañ dedde, Bangladecottu thiañ dedde, Malaysiattu Saudi Arobottu thiañ dedde, Bangladecor lef ókkole zane niki? APBn fulice zane niki? Saudi Arobottu manúic uggúa giyé de, Nasaga Lonting MA zane né? Aziya sai añára Malaysia sorhar, Malaysia mazé así, ze decór sorhar e decór nam gorá foribó. Saudi Arobottu manúic uggúa aiccé, eçé hár zaire lagai der goi. Amerikanottu manúic uggúa aiccé, hár zaire lagai der goi. Eçé Yohudi Nasarar dec no. Ín musolmanor dec. Yade no, Ruáinggar théngot Ruáinggare kurul maredde. Tóile keéngorí dec azad gorí faribá, bazi ókkol, keéngorí dec faiba? Keéngorí dec faiba? Keéngorí decór azadi faiba? Faiba né? Oinno oinno decór sorhar ókkole pablik bukot lo. Pablik ókkole raza bukot lo. Raza zodi hóraf ói tákile mosóit modrasar mazé miting gorí raza íbare bodoli féle. Ruáinggattú no raza nái, no pablik ókkol ettefakot nái. Tóile báiyor kena fuaye uddár gorér, fuar kena bafe uddár gorér. Midiya ókkolore 5000 tiañ di di bidiyo bano goi. Midiya ókkolore 5000 tiañ di di bidiyo bano goi. Ruáinggar funot mazé lota kec kouwan asé, íin uddá sobut gorí der onlainot mazé. Buzí faijjó né báiyain? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ruáinggar hosúr, Ruáinggaye goródde bazi ókkol, bái ókkol. Bangladecór pablik ókkolore, Bangladecór sorhar ókkolore añára keéngorí galali goríyum? Ar goríbar moton de no dekír añára. Taráre hoilé mottor ítara hoó de ki, báire, আমাদের সরকার তোমাদের রোহিঙ্গা লই হনো যোগাযোগ নাই, তোমাদের লোক আমাকে টেলিফোন করি অমুকে এ হাম গরের, অমুকে এ হাম গরের, আমাকে বিরক্ত করে, সেজন্য টাকা দিয়া আমার বিকাশে টাকা ঢুকছে, আমি অনলাইনে ছাড়ি দিছি। শেষ। añár theka hálal ói giyé. Tóile tará endilla hoó aró. Keéngorí hoibá goi? Keéngorí hoibá? তোমাদের রোহিঙ্গা আমাকে অত্যাচার করে, তোমাদের রোহিঙ্গা telifón gorí gorí birotto goré, añár bikacor lombor loiya, bikacor theka dhúkai diya, tóile ami ki abas diya, ami theka hálal banai felsi, theka hái felsi, céc. এটা কি সঠিক কি মিথ্যা, এটা আমি জানি না। Ami theka borabor abas diya disi. Tóile hoilé ar ki hoibá, bazi ókkol, bái ókkol? Assalamu alaikum.